Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen. Tura, c'est un réglage ordinaire, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-agi diɣenni, akken ass-agi ad nexdem yiwet n tedwilt taxfifant, ḍemɛeɣ d taxfifant, ay axaṭer ulac ḥaǧa exceptionnelle, menɣir kra isallen bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-agi-ni, ilaq ad ten-id-nawi, lketṛa neɣ ma tebɣam les commentaires d unat, ad nuɣal azekka neɣ slazekka. Ass-agi akken teẓram diɣenni tella terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ad telɛeb, donc c'est l'occasion aṭas n wid ara yetebɛen timlilit, aṭas n wid, donc ad tili la concurrence d tameqqrant. Ɣef wayakini, nenna-yas ad d-nawi kan kra isallen, wa nemfaraq, ad nemlil azekka ma yebɣa Rebbi. Bon, ttwaliɣ Salim Umaziɣ, yenna-k il perd déjà 3-0. Ben, c'est comme ça. Donc, ad d-nini kan tamezwarut, la JSK tettkemmil leqdic-ines, tettheggi iman-is i temlilit ara d-yilin contre CSC di Qsenṭina, i Stade Ḥemlawi. Donc, ass n 23 Tubeṛ akini zdat-neɣ, deg unnar n Ḥemlawi di Qsenṭina, neḍmeɛ, akken ḍemɛen yimḍebbren d yileɛɛaben s yiman-nsen d les techniciens-nsen, ḍemɛen ad d-rebḥen dihina bac ad d-rren l'espoir i les supporters yettabaɛen akkit tarbaɛt ilmeẓyen n Inaddalen n Leqbayel. Donc, axaṭer acḥal ayakini tura tekcem la JSK d yiwen n tunnel, ncallah ad d-teffeɣ deg-s, imi ara turar d CSC. Yettkemmil leqdic s les entraînements deg unnar umenzu n novembre, anda iban d akken diɣenni s wudem unṣib belli la JSK ur tettengage ara d win imi semman Kaba Sambou, imi le test i s-xedmen ur d-yeffiɣ ara akken iwata. Ɣef wayakini, donc, serrḥen-as ad yuɣal ar tmurt-is di la Guinée. Juma Messoud di tama-s mazal ur d-iban ara ma ad yelɛeb contre Qsenṭina neɣ ala. Akken teẓram, yeblisi akken blisin wiyiḍ, meɛna netta ur d-yeqqil ara tura acḥal. Llan kra isallen neɣ kra les indiscrétions qqaren-aɣ-id bɣan ad t-jemɛen Juma, ad t-ḥadren ala la Coupe d'Afrique, wwin-t-id kan i la Coupe d'Afrique, enfin, la Ligue des Champions, ma yella dɣa d ṣṣeḥ waya neɣ xaṭi, ad nẓer ar zdat. Donc, Juma ttḥadaren-t, nnan-ak c'est un grand joueur, ilaq ad t-ḥadren. Wiyiḍ nnan-ak mazal-it yeblisi kan, d ayen ur t-id-rran ara. Donc, timlilit ara d-yilin ass n 23 Tubeṛ akini, ad d-tili ɣef 6:45 dqayeq neɣ ɣef 7 ɣir ṛebɛa, wa ad d-tɛeddi di tilivizyu n tmurt n Lezzayer, anta tilivizyu ur neẓri ara, ma d TV4, mebla ccek d TV4, neɣ imahat, ad nwali, ɛla kulli ḥal. Les matchs nniḍen ara d-iɛeddan di tilivizyu, tella Lmuludya n Lezzayer contre Nnehd ɣef 5 n tmeddit, ma diɣenni tella temlilit l'USMA contre le Kaba di Buluɣin ɣef 5 n tmeddit, digi tlata temliliyin akini ara d-iɛeddin di tilivizyu, donc ass n 23 Tubeṛ 2019. D wikini i d isallen essentiels, d-nernu kan imahat asalli i d-yeffɣen deg iɣmisen surtout, i d-yeqqaren akkenni belli Amejjay terbaɛt n JSK, neɣ le médecin en chef n la JSK, docteur Ahmed Djadjoua, ad yili yedémissionné azal n ccehr-agi tura, u docteur Ɛetmani i yewwin l'intérim en attendant ad d-tawi la JSK un autre médecin, ɛla ḥsab isallen i d-wwin kra n yeɣmisen am Le Buteur akked Compétition, donc ils se rejoignent ɣef wayakini. Donc, ur neẓri acu ɣef i démissionné docteur Djadjoua, ma yella ccɣel i yesɛa s waṭas di le CHU, neɣ ma yella-d kra lxilaf gar-as akked tnemhalt n la JSK neɣ la direction n la JSK, mebla ccek ad d-ibin ar zdat, akken teḍra mi ara tebdu tyita, ur neẓri ansa d-tekka. D acu, umbeɛd, akken qqaren akken seddaw ubrid, sennig ubrid, d ass-is ad d-tuɣal ar ubrid, neɣ ffer, ffer, d uleqrar ad d-tefferfer. Wiki s isefra, wiki d lemtul n Leqbayel. Donc, d wiki kan i bɣiɣ ad wen-id-iniɣ diɣen, ad d-nesmekti belli imyurar-nni n la JSK yettwablisin, akka am Tizi Buɛli, Bambuṭ akked Bunwa, dayen ḥlan, akked Ḥemrun diɣenni, uɣalen ar les entraînements, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, i ɣ-d-ittawḍen deg uxxam n la JSK, sous couvert, hein, de l'anonymat, akken qqaren, ur d-neqqar ara wi ɣ-d-ifkan isallen akini, c'est sous couvert de l'anonymat. Bon, ad ilin qqlen, donc c'est une bonne chose pour l'équipe n la JSK. Ad nfak kan diɣenni, ad uɣalen Ben Crifa, Ɛeddad akked Ben Sayeḥ i d-ittekkin i le match n l'équipe nationale contre le Maroc, donc ass-akini di Lmerruk, ad uɣalen ula d nutni, ur neẓri kan ma ad d-ikkin neɣ xaṭi, ma d-ikkin neɣ xaṭi temlilit i d-iteddun contre le CSC. Wiki les rappels kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, d ay yellan, il y a pas grand-chose à dire, il y a pas grand-chose à raconter ass-akini. Balak kan deg wayen yeɛnan la communication n la JSK, yennulfa-d lḥaǧa tamaynut, c'est que la JSK tefteḥ le compte-ines Instagram, Instagram, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ le lien-ines, c'est www.instagram/ slash, neɣ la barre-nni akken qqaren, qqaren-as slash, JS Kabylie attaché, JS Kabylie attaché, point officiel, officiel, slash. Ad t-id-ɛiwdeɣ, www.instagram/jskabylie.officiel/. Imi ad tkecmem ar le compte akini, ad tafem ttṣawer n la JSK, surtout ttṣawer, ad tafem ttṣawer, u ad tafem un lien vers un site, un site n, amek i s-qqaren, n la JSK, jskkabylieclub.club. Meɛna imi ara tkecmem, ad tafem un lien ɣur-s, meɛna imi ara tkecmem ɣur-s, ad wen-d-yini, oups, ur tezmirem ara ad tuqmem, ad twalim, il y a pas grand-chose deg-s. Donc, d wikini i d isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ass-akini mahat, wamara ad nehḍer imi tella la concurrence-agi, l'équipe nationale, akked diɣenni les forums di les télévisions nniḍen. Imi ahat ad d-nuɣal ar zdat, azekka, ma tebɣam, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef la veille de CSC, ad d-nḥawec un maximum de sujets, u ad d-nehḍer fell-as. Donc, s-nini kan ad neqqimet ar azekka, bac imi ahat ad d-nawi un peu plus ɣef wayakini. L'essentiel, il y a de nouveau déjà. Donc, deg wayen yeɛnan la communication n la JSK, Tesɛa la page Instagram-ines, teffeɣ-d ass-akini, tessaweḍ déjà s 2377 les abonnés. Voilà, donc tesɛam dinna un lien bac ad twalim le site la JSK, même waqila ur ilaḥ ara, www.jskabylie.club. Ma tkecmem ɣur-s, ad awen-id-yexdem, oups, oups, c'est raté. Voilà, ɛla kulli ḥal, nniqal yebda ileḥḥu le site-akini, deg mi truḥ la cellule de communication-nni iɛeddan, kulci yeḥbes, ur neẓri ara, umbeɛd il affiche, oups, il n'y a rien, il n'y a rien, min ɣir le logo n la JSK, ur d-yeffeɣ, oups, ça veut dire tout est bloqué. Ur neẓri ma yella ad d-créer un autre site la JSK, neɣ xaṭi. Donc, d wigi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, c'est pas la peine ass-akini ad nehder kter n waya. C'est un rappel. Voilà, donc ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ, uqbel ayakini ad iniɣ kan tanemmirt i wid akk i d-ikecmen yid-neɣ di le Top Chat, Muḥend Muxtari, Salam Amaziɣ, Ḥakem Lunis, comme toujours, c'est un fidèle de l'émission. Azul fell-awen, imi d-tkecmem yid-neɣ, pour votre fidélité diɣenni. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, dima ɣef 9 n yiḍ d asawen, anda ad nḥawec ad nawi isallen sya u sya, wid n JSK d wayen i nettɛic dagini di temdint n Tizi Uzzu, deg iḥricen yemxalafen n ddunit. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.